Un mensahe di reflekshon promé ku bo kòk te. E historia de hacha kòdrif. Eliseo i su kompañeronan tabata tin un soño grandi, pa nan bai Riu di Jordan i ainan traha un lugá nobo pa nan biba. Miéntras un de kompañeronan tabata kap palu, e kabes di heru de hacha a kita i kai den awa. El a yama Eliseo i desesperá el a bisa ku asta ta fia ma fia e hacha. Eliseo a puntr'é unda el a kai, i el a kòrta un pida palu, tir'é den awa, i e hacha a drif bini ariba. E reflekshon di e historia ta pa siña nos ku den bida nos por skohe pa desesperá i give up riba nos soñonan, asta nos por skohe pa sigui hunga ròl manera nos ta logrando nos soñonan pero kaminda ku nos ta pará mesun kaminda. Pero nos tin e skoho tambe pa buska yudansa. Ora nos buska yudansa, e por bini di forma simpel. E por asta bini den un forma ku nos no a imaginá. Pero un den mihó opshonnan den bida ta pa ta humilde den buska yudansa i lo bo mira bo soñonan wòrdu realisá.